cylchlythyr a gewch chi gyda'r nod o wella yn sawl deunyddiau ac asglwn gen i chi. Mae hyn yn golygu y bydd mwy ohono yn aros yn y deyrnas, ddim mor unedig i gael ei elgylchu a'i droi'n nwyddau newydd. Yn hytrach na chael ei ddanfon dramor sy'n lleihau. Gwrandwch, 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 gwrandwch. Ein hallyriadau carbon, ein hallyriadau carbon ac yn helpu atal newid yn yr hyn sawl. How very dare you! O nawr mae rhaid i ni ddefnyddio cari glas newydd, cari glas newydd ar gyfer eich boteli a jariau gwedir. Sach goch gynaladwy, sach goch ail ddefnyddiadwy newydd ar gyfer eich caniau. Tiniau ar aerosolau a ffoil metal, dim rhagor o dynwar a David Bowie i mi. Dim rhagor o hetiau, dim rhagor o hetiau. Dim rhagor o hetiau, mond caniau, tiniau ag aerosolau a ffoil metal, poteli a potiau a thybiau plastig a chartonau bwyd a diod fel paciau tetra. Yn y sach goch ail ddefnyddiadwy newydd. Ond ble mae'r cadfwrdd a'r papur yn mynd, mae'r cadfwrdd a'r papur cael ei llosgi mewn defod chwyldro digidol, technolegol, feolegol i droi ni all the night.
Hoffech chi gael mwy o wybodaeth am y newidiadau hyn. Ewch i edrych ar fy nhalcen i sylwi ar y crychau sydd arni. Wrth edrych ar y celwydd cyfrwys a chanel. Well i mi fynd i'r sach goch ail ddefnyddiadwy gyda'r caniau a'r tiniau a'r aerosolau a'r ffoil metel. Gwisgwch eich capiau a chediau, ystyriwch y ffeithiau o chwi hallyriadau carbon gan mai dyna'r hyn y dim ni. Hallyriadau carbon maen nhw angen ein lleihau